Kismis, dimakannya di bulan puasa. Cakep. Kalau dicium amenya kumis, sebulan masih terasa. Asik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Es rampang serimping. Atas kuteng atas lampe. Siapa itu di samping? Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Wih. Oh, jadi rombongan orang ganteng baru pada sampai. Ya bang. Rumah gedong, rumah Belanda. Ya. Pagernya kawat, tiangnya besi. Artinya? Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk kampung sini kudu permisi. Ah, jadi masuk kampung sini kudu permisi. Lah emang kampung abang. Emang umpama ibu sebuah keramat. Abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya? Ayo datang segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Jadi mau diterima dengan senang hati. Iya bang. Ke kampung keramat beli kurme. Ya. Sampai mateng dibawa lari. Iya bang. Hormat abang beserta rombongan ayah terima. Artinya? Tapi maksudnya ada apa datang pada kemari? Emang ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan perempuan yang di dalam, gak mungkin es rombongan datang sampai kemari. Wih. Banyak keringat. Oh jadi lantaran anak perempuan. Iya bang. Anak perempuan siapa namanya? Nama perempuan. Ya. Tanya. Bang Raja nama perempuan siapa? Ayu. Tuh bang. Ayu. Iya bang. Ayu di sini banyak. No yang lagi masak namanya Ayu. Terus? Yang nyuci piring namanya Ayu. Aduh. Nah, tukang rias namanya Ayu. Nah. Ayu yang mana nama bapaknya siapa tanya? Nama bapaknya siapa? Nama perempuannya? Husin. Nama bapaknya Husin. Tuh bang. Babe Husin. Apa? Susah bang, gua nggak bisa. Bibir gua lagi sariaman. Karyawan. Lagi aku jangan dicokin, dicopokin mulu. Sariaman lagi yang. Oh, gua mau nanya awas. Minggir. Jadi siapa, Pak? Nama perempuannya siapa? Binti bapaknya siapa? Ayu Wandira binti Husin. Jadi begitu, Pak. Betul. Oh, betul. Jadi lantaran anak juragan gue Iya bang. kepengen masuk. Ya. Sate ditusuk lalu dipanggang. Ya. Isi daging kagak ada seratnya. Artinya? Masalah masuk masalah gampang. Tapi penuhin dulu dong persyaratannya. Oh jadi kudu pakai syarat. Pakai syarat. Emang kenaik Petro Mini namanya Ustin. Panas-panas gua jalanin. Minta apa lu sebutin? Minta monas gua bawain. Lu kuat manggul Monas. Eh yang salah bang, gua mah tukang. Tukang apaan? Tukang bohong. Tukang bohong. Waduh, udah dapat saweran ah. Wah, merah lagi. Iya, merah. Lumayan buat rokok lu. Susu. Lu dengerin, Kek. Lu dengerin. Ya, emang gua budek. Kuda lumping dari Tangerang. Ya. Kedipin mata cer penantu. Artinya? Pasang kuping biar terang. Ya. Ngadepin nih gue punya palang pintu. Mana bang jawarnya? Nih. Nih gue jagoannya. Serem tuh. Coba lu lihat. Ah singa. Ini singa apa bukan ya? Singa nyompong. Nih lo kenalin nama gue Tohir. Oh, tolol sejak lahir. Tolong dibangga nih. Anak setan ngeliat gue pada ngajir, jande pirang ngeliat gue pada naksir. Oh, jande pirang. Kemana nih anak? Paling nenek-nenek yang naksir. No. Pegangan. Pegangin, pegangan. Kasih makan kayak rendang. Oh, jadi ini lawan kita. Eh bang, kerawe belum makan bubur. Ah, Ada kucing kurus makan tulang. Yeah. Bukannya sombong, mukanya takabur. Ah. Kalau gue buka jurus, musuh minta pulang. Wah, pulang kagak lah. Gua belakang gua rame nih, gimana mau pulang? Kita pulang, belah kencing. Musik. Panjang pendek bayaran gue cuma goceng. Lu jangan salah. Jangan ngomongin bayaran. Noh, Tuan Raja lagi ngerogoh kantong. Oh, lu lagi pengen nyawer. Lagi ngerogoh kantong. Nyawer. Pahanya gatel. Iya. Jangan belakangin kamera. Oh, Lu ini, ono. Ya dibohongin lu. Ada duitan sih lu. Oh, jadi abang jagoannya. Iya. Eh, Bang. Hei. Truk tronton lampunya kelap-kelip. Jalannya lurus liwat pakai bumper. Eh, penonton. Oi. Jangan pada kedip. Gua mau buka jurus, saweran ya tolong dilempar. Lo udah dilempar. Alhamdulillah gua cap. Rokok lu itu. Oh, lu enggak? Gua mah. Oh, ya udah. Bagus. Bos. Ngacak-ngacak aja lo. Main jurus mata lihat. Coba gua lihat. 20.000 apa sih? Sama kan? Ini warnanya apa? Hijau 20.000. Ya udah. Bisa aja lu. Abang, kita kasih pelajaran dulu ya. Bang Haji ya. Nah dulu ini dia udah sunat belum? Ya. Nanya mulu sunatnya. Sensi bener. Orang nanya tuh pakai belum. Ya. Udah lihat dah sekarang Bang Haji. Lu ngomong mulu ya. Gua keplak kepala lu nih. 25, ya nih. Eh bang, buah kedongdong biji berakar, pohon padi berkulit emas. Tadi dulu. Duit mulu yang dipikirin lu. Jangan lempar nih pas kali pungut tadi ambil sama dia. No. Bagian ambilin dong, kan saya nggak konsen. Gua mah kalau duit saweran kagak gua ambil. Ah. Gua sumbangin. Kemana? Anak bini gue. Sama aja. Lagi, lagi. Lanjutin bang ya. Buah kedongdong biji berakar. Cakep. Padi berkulit emas. Cakep. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi mandi gak pernah keramas. Ya. Apaan sih lu? Gue pengen pantun. Gue kaget. Kagetin orang lu. Eh bang, Eh, makan bakwan anget-anget. Oh. Rokoknya Sampurna Kretek yang paling gue suka. Iya. Nih jagoan, mukanya serem banget. Iya. Bulu ketek bisa ada di muka. Asem. Kumis, bulu ketek. Eh bang, emang bener. Ya lupa. Rokok kretek. Eh bang, emang bener. Paling enak rokok kretek. Tapi gue sukanya rokok Haji Samsu. Biar kata ini kumis kayak bulu ketek, ibu-ibu sini pada nafsu. Yeay. Nafsu bu. Nafsu ngapain? Eh, pada ngeludahin kalian. Eh, biar begini juga ada pantunnya lagi nih. Apaan? Paling enak roti kismis dimakannya di bulan puasa. Cakep. Kalau dicium amenya kumis, sebulan masih terasa. Yeay. Sebulan terasa. Jadi lo kesini mau Eh, ngapain? jadi abang belum tahu? Belum. Gua mau nganterin juragan saya masuk ke dalam. Mau ngapain cuci piring? Amal akawin. Goyangannya. Nanya mulu lo. Emang anak juragan gue. Kucing main kawin-kawinin aja. Emang begini udah bebedak dari subuh. Maksudnya mau ngapain? Mau nikah. Mau nikah? Iya. Damkar, damkar. Gua bilangin damkar ya lu ya. Lu ngambil. Emangnya ada kebakaran truk damkar? Eh bang, tar dulu. Apaan? Kita doain yang udah nyawer. Ah, betul. Ambil air di telaga. Cakep. Kita doain yang nyawer pada masuk surga. Amin. Balikin. Cuma terus sih gua ambil. Eh bang, lo sampai nama juragan muda lo. Iya. Ke pasar Mampang beli ikan cuek. Mampir ke warung Pak Umar beli kolak. Iya. Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Iya. Nih, gue dulu ngelamar tapi ditolak. Oh pernah ngelamar jadi. Nah, Ari Lasso aja ditolak. Lu bukan dari lasso, dari monyet lu. Bang, masa dia ditolak, Bang? Kita tanya, Bang, dia sama siapa ditolak? Lu sama siapa ditolak? Sama Babe Husin. Emang Kenapa lu tolak? Orang emaknya yang gue lamar. Emaknya cakep kayak Nikita Willy. Emang bini lo kayak macan. Ini nggak apa-apa, mama cantik. Apaan lo? Apaan? Mama cantengan. Ngepet dong jempolnya. Jadi bagaimana ya bang? Jadi tetap berkeras pengen masuk Wah, juga. apa keras nggak cair-cairnya abangku. Jadi juragan muda lo kudu tahu kepanjangan arti nikah apaan. Emang apaan? Ada lagi. Ini itu Babe Usin bisik-bisik gue tadi begitu. Apaan? Kagak mau salah pilih jadi man apa? Mantu. Milih menantu. Oh, mirip menantu. Iya. Iya. Yang pertama hurufnya N. Oh, nikah. Iya. Terdiri dari lima Lima huruf. huruf, betul. Dari N apaan? Gue pengen tahu. Niatnya cinta karena Allah. Wih, ya Allah. I, apaan I? Ikhlas menafkahi lahir dan batin. Wih. Pasti barang tentunya juragan saya. Kak. Nah, ini yang penting. Ah. Keturunannya jangan kayak lo. Kira-kira lo. Kena mbah lo. Apaan? Diam dulu. Lu berisik ya teriaknya. Lo dapet sawer, gua kagak. Jangan. An-nikahu sunnati. Mukanya serem, ya. Bawa hadis dia, mukanya religi. Gini-gini gue khotbah di Istiqlal. Ah, iya. H, aku tahu hanya. Apaan? Mandi, H. Adas. Hari ini mendingan lo angkat kaki dari sini, jangan ngalang-ngalangin saya buat masuk ke dalam. Oh, jadi berkeras juga. Iya berkeras bang. Kagak bisa dibilangin. Wah, kayak anak yatim gue susah dibilangin. Bader ya bukan main. Mau gimana? Bagaimana jadi bang? Bang, sabet kiri sikut kanan kelabang nyebrang naga ngerem. Cakep. Ini hari lo punya mainan. Tuh kan salah dah tuh gue ngomong. Di hari gue nggak takut lo punya mainan, lo nyerang gue ganda merem. Waduh, Babe gimana? Lanjutin kagak? Lanjutin. Tambahin 200. Kata Babe Husin, ya udah terserah lo. Berarti gue boleh masuk udah aja ntar gue bayar lo 200. Emang nonton lenong di Sawangan? Iya. Pulang-pulang injek benar lo. Iya. Lo kalau ngomong jangan sembarangan. Ah. Jangan sampai batu cincin gue nyempil di mata lo. Ketimpa belek juga. Bang, situ kentang satu pikul, sini kentang dipecel tiga. Situ nantang sambil mukul, begitu sampai gue jaga. Das, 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 das. Das, das, das. Ini repot nih siapa sih ini? Repot ini nih. Lu nggak ada diri nggak dibayar lu. Buang ATM lu ya. Bang, ada bang, ada. Lumayan di Bargonda kalau sore. Ah, benar. Tarik. Kuda delman, kuda delman. Yes. Gue titipin batu gue. Gaya lo ah, kayak gituan. Jangan lo jual. Jangan digade juga, pegangin. Dia rusak dia jatuh Oh, takutnya nyangkut ke semur. Iya. Hilang, lumayan goceng. Masa jawarannya palsu, Bu? Lah kumis dia juga palsu ya. Asli. Berarti palsu lu. Terus tahu nggak lu tarik? Pegangin jenglot gue. Ampun, Bang. Abang mau dipotong berapa, Bang? Ampun. 3 kegedean, 8 aja. Oke. Hah? Ampun, Bang. Ampun lu kata gua company. Ada pesen kagak lu? Ada bang. Apaan gua pengen denger? Masak nasi ulam kudu dicampur. Cakep. Tapi jangan pakai wortel. Iya. Tolong salam sama orang dapur. Ah. Bikinin kopi yang rada kental. Yang mana lagi jagoan nih? Lu kemari. Yang ngomong dia. Udah kalah. Itu bang. Iya. Jagoan gua kemari. Kutu di depan lu ngapain ngumpet? Gantian. Bang, temen gua boleh kalah tapi masih ada gua di sini. Bang, gua juga masih ada di sini bang. Apa? Gantian. Lu boleh ngalahin dia kalah, belum tentu lu lawan gua menang. Lo lawan nih. Yang lawan sini. Catur magnet. Ayo. Lawan deh Lu gantian. yang mau ngelawan gua? Iya bang. Oh, gantungan kunci mau ngelawan gua. Dibohongin lu. Enak kancil dari pasar Minggu. Cakep. Makan sate. Cakep. Cakep. Alhamdulillah, wa syukurillah. Kalau ada tambahin lagi lah. Tahu saweran. Enak kancil dari pasar Minggu. Ya. Makan sate jangan malu-malu. Ya. Masih kecil jangan belagu. Mending lu pulang. Lu nete sama mak lu. Sembarangan. Jangan gua lupa. Bang, kancil bukan sembarang kancil. Anak kecil main di tempat blok. Ye. Kecil bukan sembarang kecil. Ye. Kecil udah jago main golok. Mana lu mau lihat? Beh. Dia mati sahid. Mati sahid dia. Berarti kesurupan. Gaya ini sih boleh kesono kesini tau masuk diri. Kayak baju hitam, celana hitam, dijahit kudu pakai benang. Kalau emang jago berantem, tunjukin siapa yang bakal menang. Emang begitu warnanya hitam-hitam. Ah. Dia baik aja kayak gitu berantem. Berantem. Makanya jangan so tau lo, iya. Ayo. Lu mau masuk ke jualan? Cewek programnya. Aduh. Ini kate oncung pipi lo. Bye-bye. Kalau gue copot. Ribet ini, ribet ini. Lu berhenti mulu, gua potong gocap ya. Wow, iya. Terusin. Udah, Tong. Jadi bagaimana bang? Abang serta jawaranya sudah pada jatuh. Udah Bang, kalau begitu syarat pertama udah abang kelarin. Ya. Ayo minta syarat yang kedua Bang. Tolong sikenya bawain. Oh jadi abang main silat simbol dunia. Tolong bacain sike simbol akhiratnya. Saya perkenankan bang. Nih UJ nih. Dia apaan bang? Ustadz Japra. Eh, itu dulu. Allahumma salli wa sallim.